Brenn mu inis in na rialacha a bhain le réomh ocail himplí rih anammocail a thosaín ar chuta. Go agus le. Curn tú heit rih anammocail a thosaín ar chuta a leanan iad. Ag, abhail, as, chuig, chun, dar, faoi, gan, idir, in, mar, murach, ó, rih, seachas, trí, Ní gá aon athrú dhéine ar anammocail a thosaín ar chuta nuair leanan siad na réomh ocail himplí seo. De, do. Dinam tú cumrú ar na réomh ocail seo rih chuta nó móid a guta. Dinam mu cleachta beag anis ar na rialacha seo. Cén tathrú ar cheartta dhéine ar na focail idir lúbíní. Chúis sé go halban na nura. Is le háine an leabhar sin. Ar bhiste leat na litreacha seo thuair dáin le do thuil. Is as alban ó chuchasaí ach tá conaí orthaí in inis inis. Tá súla mór a donna ag íbhain.